mei thadok pikraba adugul laba kaya singi manungda ngasi mak president oina election biriba honorable MLA hanagi speaker aduma Sri Lokeshwar maksu amani maki mayu mai sakre haiba kaw duna lairiba Kendra sida amadi Manipur ki praja section khuding mapu ngak sena bo hona bada ahing nungdin khaidana singman khaidana ngasi praja singbu sokpa yaroi haiba thongna ga loina na changchaliba adugulaba leader amane ma kumba leader se mayum letre haibagi nungai taba mai chakre haibagi wakhan kauduna aigi praja sokpa yaroi haduna chongduna phanduna chenduna ngasi phawba ninghan balaitana ngasi phawba mangjin thana chaliba nupa ase kanano haiba matamda kendra sigi lusingba Sri Lokeshwar ne lan maram oiraga aikoi sport ase loisanba yadabani haibase masi nahona na ningsingba matamda thoidogindona lan aduna maram oiraga Manipur gi lairiba ngamkhegi mapa matang oiro hiram khuding matang asidi mayum phawba aikoi aduna mahakuma mating leiba mise Manipur da yamna darkar leyeba ngasi yangiu Manipur da majority carry tawriba BJP na ngasi phawba sarkar amuk hanna semba ngamdaduna makhoi machengi marakta lautuna duna makhoi machenje aino oigadamni praja gi awaba ngasi praja na wari bache kara yorabage haibase uba ngamdaba wakhanda phathaba ngamdaba aduma khantaba ngamdana ngasi phawba popular ministry ama makhata na semba ngamdaba haibase leibak asigi elected member ama warubagi adugum lagi magullado karai da leribage ba yamna leibak thiba ama ngasi ni oirieba adugum kaya singado ngasi aikoi Congress Party na maming palle ngasi di waro biba yade adugul laba lairiba tangdu leita draba Manipur se amuk tangdi khoi kanjage amuk tangdi khoi leipa kasigi tangdu leita draba praja singjina ngasi tungbam jabham leifam leitabagi angau dungau na chaliba kaya singache amuk tangdi khoi lairiba tungi lehoriba hanagi matawgumna amuk tangdi leipa ase tangdu leitana ingna tamna panba Manipur amuktandi wahennaba ngasigi protection khudingmaki prajana amuktandi mikap thokpiro haibache ai thamjaningi aduna aikhoi ngasigi leipa kannabagi dabakta khutta khulai paiba natrabachu aikhoi gi singlida I marik ama cheliba phawadi prajagi damakta aikhoi kathok charge haiba kangluk amagi manungda Sri Lokeshwar su amane aduna aikoi ningan nagumchi aikoi khudingmak lakadoriba sida aikoi gi Manipur ase amukana tangdu leitaba Manipur ama ingna tabna hanagi mawongda leiramba Manipur do amukana aikoi lahanna bo honabada angamba thakta leiriba aikoi gi corruption da oiro hiram khudingmakta free zone ohenduna lamdam se aikoi anoba Manipur ama amukana mayon chohanba ngamnabagi damakta kathok chariba aikoi khudingmakpu nungsibiu chanbiu loinana lakadaba election da aikoi mai amukana Sri Lokeshwar pahanduna lamdam se anoba Manipur amagi lamjing maira wehenmina si haiba wapang khraji thamlaga ngasigi sanaro singbo amukana thagat jabaga loinana patang soida amuk tensin jarge